Маршалла ду массаьрга а. Дукха деха дуьйцуш шу хан йойур яц вай. Яханчу программехь Акбулатов Хизаран интервью дӀаязъян яханчохь, цхьана йожийн тоьпан ши экха лаца гӀерташ, къамел дӀа а яздира ас, шуна ладогӀа мукъамаш тӀебехий. Башхалла стенца къаьста дечиг пондара а, Ӏад хьокху пондара а? Хетарехь, ладоьгӀчий бен мах хадалур бац. Кегийчеран шовкъ ца хила а там бу кху тайпа мукъамашца. Цара дагалецамаш гӀо, сингаттам босбо, дайша лайначарна тӀаьхьавуьгу, стигалахула даьржа дохк санна. Амма иза а ю вай къоман цхьа тӀегӀа. хӀара илли тӀеман хенахь кхиар хиллачарна хьажийна ду. Бералла яйна берш аьр вай. Иштта а и тӀеман къизалла а, халонийн Ӏазап а, дацарийн гӀело а, воьхна леларийн луьралла а лайначарна. Дала кхин ма гойтийла иза вай къоман. Цу малхо бага беш, цу шедо яккха беш, сихбелла дисанна, дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга са мохь бетташ дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга са мохь бетташ дӀаяхна жималла. Баркалла хьуна ду, сан ирсе жималла, со хӀинца-м реза ву, тӀе ца Ӏожалла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга са мохь бетташ дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга са мохь бетташ дӀаяхна жималла. Ма яра-кх хаза хан, дӀаели жималла, дӀаели жималла, къийна къаналла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга са мохь бетташ дӀаяхна жималла, и юха йогӀур яц, и юха ерзалур яц, вайга са мохь бетташ дӀаяхна жималла, вайга са мохь бетташ дӀаяхна жималла. ХӀинца тӀаьххьара композици ю. Бакъдерг аьлча, и мукъам олуш хезча а суна Галанан чӀужара Хьайбах дагайогӀу. Цигахь даьхна вай адамаш, шира хӀуманаш, лаьмнаш, йохийна кӀотарш, къапалгаш, ахча девлла цхьалха дисина кешнаш. ДегӀехь зуз лаьтта, син тӀехула шело хьаьрчаш. Хизара тахана кӀуркӀмане гӀаттий, дагалецамийн кочарца. Шайна хетарг, шаьш лайнарг комментарийшкахь язъяра аша. Вайна диснарг вовшашкахь марзо латтор ду, тӀетевжийла а лоьхуш. И вайца мел деха, цхьа а ловр яц.